күннэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн Уус Алдан улууһугар ыалдьыттыы кэлэ сылдьабыт. Өркөн оҕо эбии үөрэхтээһинин киинигэр сүрдээх интэриэһинэй проект баар эбит. Манна оҕолор журналистика уонна полиграфия хайысхатынан үлэлэрин түмэннэр Лен Студио диэн наһаа интэриэһинэй үчүгэй проект бэлэмнээбиттэр. Дьэ оҕолор тугунан билигин дьарыктаналларын эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт. Дьэ курдук биһиги оҕолор студияларыгар кэллибит. Оннуттан этэргэ ыла үчүгэй күстээх өй уонна этэргэ ыла продуктивнай үлэ бөҕөтө бара турар эбит. Онон оҕолору кытта психай. Үтүө күннэ. Үтүө күннэ. А, мин була бу поттарга туох любой надписьтаах, туохха баар сыстар, туох оҥороҕун? Любой сложностях, любой формалаах сурук, туох фото хайыыр. Күҥҥэ төһө бириэмэни аныгыный бу дьылаар? Күҥҥэ 3-4 час. Неделяҕа иккитэ үстэ эрэ сылдьабын. Оннук була туох элбэххэ наада буолуоҕуттан. Үөрэхпэр IT тугунан бараралар булаам дьэ. Ол иһин туох наада булар бу уже. Здороволорун оҕолор. Чэ кэпсээн, тугунан дьарыктанаҕыт уонна ким ханнык оборудованиеҕа үлэлиирий? Видно. Монтаж. Видео. Монтаж. Видео. Биһиги улаана бу кружокка элбэххэ үөрэнэбит. Манна биһиги уллаҕына видео монтажтыыбыт, видеоларга үөрэнэбит, өссө хаартыскаҕа түһэрэбит. Онно ити бизнестаахпыт. Маннык бу футболкаларга маннык печать оҥоробут. Өссө ити магнит оҥоробут, чааскыга хаартыска түһэрэбит. Ыйга төһөнү төһө доходу киллэрэҕитий? Хаҥа саҕалаан эрэбит. Аны бу футболканы хайдах оҥорон туһунан баһаалыста кэпсиигин? Ити биһи бу футболкаҕа распечатка түһэрбитигэр бастаан компьютербытыгар туох программаҕа фотошоптуубут. Онтон буллаҕына бу принтерга анал кумааҕыга дьүһүйүктүөхпүтүн түһэртэрэбит. Уонна бу манна футболкабытын уурабыт. Манна уруһуйбутун уурабыт уонна аны пресстаан маннык тигин. Манна төһө өр тутааный? Үс мүнүүтэ тутаҕын. Үс мүнүүтэ тутаан. Кружка түһэрэрбитигэр эмиэ бастаан бу компьютерга фотошоптуубут маннык кумааҕыга. Эмиэ ол принтергэ таххар. Уонна бу кумааҕыбытын манна уурабыт. Уонна бу анал маннык формалаах туох баар чааскылаанаммыт уураҕын. Онно эмиэ хайыыбын. Видеомонтаж оҥороон да? Ити курдук Уус Алдан улууһун Өркөн эбии үөрэхтээһин киинин оҕолоро наһаа үчүгэй интэриэһинэй хайысханан дьарыктаналлар эбит. Дьэ оҕолор биһиги көрөөччүлэрбитигэр тугу баарыы тигитий? Көрөөччүлэрбитигэр биһиги курдук маннык дьарыктаах буолун диэх баарабына бу кружок эбии үөрэхтээһин иһи идэҕитигэр көмөлөһөҕө. Идэҕитин дааҕы сөбүлүүр туһунан. Дьол интинде. Дьол сокуну уна хаччыны. Магазина в городе Якутск, мобильное приложение «Бичик» единственное государственное издательство. Слабые стороны. Нету филиала. Перспективы. На мировой уровень. Риски и угрозы конкуренции. Цель проекта – создание эксклюзивных подарков для населения Эркен Бокс. Дьэ курдук күндү көрөөччүлэр биһиэхэ аҥардас улахан эрэ кылаас оҕолоро предпринимательство хайысхатынан үлэлээбэттэр. Манна алын кылаас оҕолоро эмиэ бэйэлэрэ туспа интэриэһинэй дьарыктаахтар уонна номнуо хаччы оҥорор бэйэлэрэ проектаахтар эбит. Дьонум билигин биһиги кырачаан урбаанньыппытын кытта кэпсэтиэххэйиҥ. Үтүө күннэ. Үтүө күнүнэн мин Матвеева Сандаровын төрдүс бу класс бастыгыр нүөмэрдээх оскуола үөрэнэбин. Эн туох хайысханан дьарыктананый? Уруһуйдуурга уонна ыллыырга игин, асастыырга игин. Бу туох продукциялары оҥорон таһаардын эн? Страналар игин. Бу булна Франция, бу Россия билэҕит игин. Бу Япония, бу США, бу Китай, бу биһиги туохпут, бу Салдан Якутскайбыт, бу Канада, бу Украина, бу Великобритания, бу Филиппины. Ол аата эн дойду бэлиэлэрин оонньуур сувенир оҥорон таһааран да. Бу туохха аналлаах оонньуур буоларый? Коллекционерга. Коллекциялыырга диэ. Аха. Маны таһынан бу телефоҥҥа телефон хаҕыгар чехолугар ойуу түһэрэр эбиккин диэ. Дьэ бу туһунан үчүгдүк кэпсээ эрэ, хайдах оҥороҕунуй? Бу мана акриловай красканы оҥорбутум. Бу оҥоһуктаргын ханна атылыгыный? Бороҕоҥҥо. Бэйэн Инстаграм страницалааххын. Ол нөҥүө клиеннэри булаҕын да? Оҥоһуктаргын атылаан бараҥҥын киллэрбит дохуоккун ханна туттар былааннааххыный? Харандааска игин уонна картоҥҥа игин, скетчбукка уруйдуурга игин. Оччоҕуна салгыы үлэлииргэр наадалаах материал булаҕын да? Аха. Кэскил медиаҕа подпискаланан, лайканы миэхэ туруорун, бу курдук сөбүлүүр дьарыктаах буолун.